Kua hikina e te kōti te matatapu i runga i te ingoa o Davina Murray, he rōia, he kaitono tōrangapū hoki nō te Rōpū Tōrangapū Māori, e hāmenetia ana mō te kawe toropuku i ētahi taputapu ki tētahi mauhere i roto i te whare herehere o Maungawhau. Ko te whakapono o Murray, kāore te mauhere e kōrerohia nei i hara. Ko Davina Murray tēnei e whakataetae ana i tētahi tūranga i te Rōpū Torangapū Māori. Kua hia marama ia e tohe ana i te kōti kia tapu tonu tōna ingoa auware ake. He ai ki ngā hāmene i te kawe toropuku a Murray i ētahi taputapu ki a Liam Reid, he mauhere i mauheretia ai mō te kohuru me te pāwhera i a Emma Agnew, he wahine turi i Otepoti i te tau 2007, me te whai kia patua e ia He wahine anō. He mōkihi tūpeka, he kawe reo, he pūahi ngā taputapu i haria atu ai e ia ki a Liam Reid. Kei roto a Reid i te whare herehere mō te 23 tau. Hei tā te kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori, a Pita Sharples, i roto ia i te kōti e tautoko ana i a Davina Murray, engari kāri ia mō te tāpae kōrero tautoko. Tuia ki tērā, ka wahangū ia mō tēnei take inaianei nā te mea kei mua tonu i te aroaro o te kōti.